toute la laideur du monde. Today we escape, we escape. Sur la banquette arrière de l'auto, la musique dans les oreilles, je regarde distraitement la ville défiler. L'ailleurs voudrait se glisser en moi en note rythmée, mais le parfum agressif de ma mère me retient dans la réalité. Quelquefois, elle me jette un coup d'œil dans le rétroviseur. Et quand nos regards se croisent, elle me fait son sourire forcé dans le genre « Tu vois comme la vie est belle ?» Le plus commun des mensonges. Pathétique. Mais c'est quand même déjà mieux que ces conseils qui tombent sur les nerfs. Tu devrais sortir un peu, rencontrer des amis, rien à foutre. Tu devrais sourire un peu plus souvent, tu fais peur aux autres. C'est le but de l'opération. Tu devrais diversifier ta garde-robe. Le noir, c'est pour les enterrements. T'as jamais remarqué que tout le monde s'entretuait sur cette satanée planète? Qu'est-ce qu'elle peut être chiante, celle-là, quand elle veut, c'est-à-dire très souvent. Encore ce matin, je n'avais pas envie de lui parler. Ce n'est pourtant pas si difficile à comprendre. Quand je me réveille, le silence est mon seul plaisir. Et c'est comme ça depuis toujours. Mais en croyant assumer son rôle de mère géniale qui comprend son ado, elle m'assomme de mots ennuyants, des mots vides. Elle veut qu'on discute de l'école et des filles. Ce serait tellement fantastique que je me fasse une copine. Non, mais franchement. Je grogne et je lui fais des gros yeux qui veulent dire « Tu peux te la fermer maintenant ?» Alors elle rapplique en disant que ma crise d'adolescence va me passer. Est-ce qu'ils ont tous à croire que paf, à 18 ans, je vais me lever tout heureux, tout joyeux? Est-ce qu'on a oublié de m'avertir que pour devenir adulte, il faut se faire greffer un sourire artificiel? J'aperçois ses doigts qui s'agitent sur le volant, comme à chaque fois qu'elle pense à ce connard qui l'a abandonné. Ce trou de cul qui est parti en lui laissant pour unique souvenir un encombrement à deux pattes, moi. Parfois elle pleure en regardant des photos. Il y a des millions d'hommes moins salauds que lui dans ce monde, et il faut qu'elle en soit toujours amoureuse. Moi, quand je pense à lui, j'ai simplement envie de lui écraser la cervelle sous mes bottes d'armée. We hope that you choke, that you choke. La voix de Tom York résonne dans mes écouteurs, et il a raison. Tout ce que je souhaite, c'est qu'il s'étouffe, mon père. Qu'il crève, qu'il disparaisse de la mémoire de ma mère et qu'on n'en parle plus jamais. Pourvu que je ne lui ressemble pas. Le nez collé dans la vitre, j'observe les flocons qui tombent sur la ville. S'il n'y a qu'une seule chose qui vaut la peine dans cette vie merdique, c'est bien la neige, blanche et froide. Elle recouvre toutes ces laideurs qui nous entourent. Elle sculpte un autre monde, un ailleurs pur, un ailleurs qui défie le réel trop horrible. Si seulement l'hiver durait toute l'année. Si seulement l'hiver pouvait m'emporter. Un nuage de buée se forme dans la fenêtre. Du bout de l'index, je dessine un cercle. Sur le trottoir, une fillette tire la lampe vers le ciel. La bouche grande ouverte, elle tournoie, sautille, essaie d'attraper les étoiles de neige qui tombent. Son insouciance me touche. Qu'est-ce que je ne donnerais pas pour aller la rejoindre, la prendre par la main, m'amuser et oublier le reste de l'univers qui se détruit à petits feux. Oublier cette douleur qui s'ancre en moi, qui s'accroche à mes os. La buée finit par se dissiper complètement, juste à temps pour que je puisse voir approcher un énorme camion. Il semble incapable de freiner. Les roues glissent. Le visage du chauffeur a l'air crispé. Il lève une main, fait un drôle de signe. À travers les paroles de Radiohead, j'entends des cris, mais je ne distingue pas les mots. Je regarde ma mère un bref moment. Je me retourne vers le camion. Une lumière éblouissante inonde mon visage. Je ferme les yeux. Today, we escape. We escape.